Ano ni o? Apple. Ah? Pineapple. Ano ni? Apple berry. Grapes. Wait. Ari o. Apple. Ari. Cocoa. Duck. Duck. Ari o. Apple day. Ha? Apple day. Happy birthday? Oh. Cake. Cake. Ari o, ano ni? Fish. Very good. Ari, ano ni? Apple strawberry. Ha? Strawberry. Strawberry? Oh. Orange. Orange. Ari o. Flower. O, flower na rose. Wow. Ari, ano ni? Strawberry. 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 Ano ni o? Ari o, ari. Ow. Ha? Ow. Say, aw. Ow. Ano ni? Zebra. Diba? Ari, ano na? Raining. Ha? Tatlo na ni. Ha? Oo. Ano na? Oy. It's raining. Oo. Payong. Tayong. Umbrella. Umbrella. Ano ni o? Yes. Ha? Katas. Yes. Katas. Milk. Milk. Ano ni? Ice cream. Ice cream. Ari, ano ni? Apple birthday. Ano ni? Apple birthday. Si Apuridi. Egg. Egg. Ari, ano ni? Ha? Butterfly. Butterfly. Oh. Kite mana. Ari, o, ano ni? Balay. Balay. Oh. Ano ang English ang balay? Balay. English ang balay. Balay. Oo. House. House. Ano English ang pato? Kwak-kwak. Kwak-kwak. Oh. Duck. Ano ari, ano ni? Kaberbel. Ha? Kaberbel. Teddy bear? Oh. Toys o toys. Ari, ano ni? Sulat. Ha? Papel. Sulat. Pencil. Pencil. Ari, ano na? Suga. Suga? Oh. Ano ang English ang suga? Suga. Lamp. Lamp. Ari, ano ni? Toy mo naman na to. Ha? Toy. Mo ni ano? Ano kay tawag sina? Mo man na papa. Toy mo man ni. Relo. Lelo. Watch. Watch. Ano na o? Bus. Ha? Bus. Bus? Oh. Van. One.